Pasobra hopi biaha hendenan ta bisa ku Tera Kòrá e hende Rinkonnan a bai traha na Saliña, anto nan a lanta Tera Kòrá. Bèrdat bèrdat ta tin hendenan ku a bai traha na Saliña, bèrdat tambe ku nan a lanta Tera Kòrá, pero un ta un ta sali nan a sali. Ta e gobernador de tempu ei ta tin e tempu ei ta tin otro gobernashon ku tin awor aki, anto nan a bini nan a saka e hendenan for Rincon. Unda gewoon nan a bin Tera Kòrá ta saka nan a saka 45 famia di Rincon pa bin Tera Kòrá pa motibu ku e hendenan di di e hendenan ei tabata hasi hopi problema den Rincon pa e limitashon ku nan ta tin e tempu ei. Pasobra nan ta tin hopi limitashon, bo ta tin mas ku kria tantu kabritu, tantu awa, te asta ora di piki e kos ku nan ta yama watapana, si bo piki watapana bèrdè, Bo ta bai será. Esei nos tur por a mira den programanan di Boy Antoine, kaminda Adelfo a konta kon un señora a bai será ku a kaba di haña yu, el a bai será, el a keda 2 òf 3 siman será, anto el a tin yu chikitu. E tempu naña e kastigunan ta hopi fuerte. Hendenan a sali djaenan promé ora ku ne e burgemeester ta bisa òf ta kiko, e yama Klatsun, ku el a saka hendenan for di Rincon, nan a bin aki bou di Palo Tamarijn. Anto tur hendenan tabata hendenan problemátiko, pero tòg nan a sabi di lanta un bario, nan sabi di buta un pas, nan sabi di trese un union entre nan ku nan, ku nan a lanta un bario ku te awe ta eksistí.